dahulu kala di tanah purba yang subur dan dikelilingi oleh gunung yang menjulang tinggi serta laut yang luas membiru, hidup sepasang insan luar biasa, Lach Long Kwan dan Auko. Lach Long Kwan adalah makhluk gaib separuh manusia, separuh naga laut yang menguasai dasar laut dengan kebijaksanaan luar biasa dan kekuatan perkasa. Auko pula adalah dewi dari pergunungan tinggi, seorang peri yang keindahannya seolah-olah membawa bayu lembut setiap kali dia melangkah. Mereka bertemu dalam suatu pertembungan epik yang ditentukan takdir, di mana laut bertemu gunung. Cinta mereka menyatukan dua elemen alam yang berbeza, laut yang penuh misteri dan pergunungan yang menjadi simbol ketenangan. Mereka menikah, bersumpah kesetiaan satu sama lain, walaupun mereka sadar bahwa keduanya berasal dari dunia yang berlainan, dunia yang menguji cinta mereka pada setiap langkah. Tidak lama selepas itu, lahirlah hadiah cinta mereka yang luar biasa, 100 anak. Bukan 1, bukan 10, tetapi 100. Anak-anak ini merupakan campuran unik darah naga dan peri, mewarisi kekuatan, kebijaksanaan, keanggunan, serta keberanian luar biasa daripada kedua ibu bapa mereka. Namun begitu, Lach Long Kwan dan Auko segera menyadari bahwa membesarkan 100 anak adalah cabaran yang melampaui imajinasi mana-mana manusia biasa, malah bagi mereka yang bersifat separa dewa. Pada awalnya, rumah di kaki gunung tempat keluarga itu tinggal dipenuhi dengan kegembiraan, jerit tawa kanak-kanak bergema hingga ke puncak gunung. Auko menjadi pilar kasih sayang, memberikan ceramah bijaksana dan memastikan setiap anaknya mendapat perhatian. Tetapi tidak lama kemudian, kebenaran nyata mulai menyelinap. Kebutuhan anak-anak mereka melebihi kemampuan pasangan ini untuk mengendalikannya seorang diri. Bagaimana hendak memberi makan 100 anak apabila setiap seorang memerlukan makanan yang cukup untuk mengisi badan kuat darah naga mereka? Tiada jagung, bakal padi, atau hasil laut yang mencukupi. Lach Long Kwan berulang-alik ke laut menangkap ikan dalam jumlah banyak, tetapi walaupun dia seorang raja laut, usahanya tidak mencukupi. Sementara itu, Auko memanfaatkan kekuatan tanamannya untuk menumbuhkan buah-buahan dan herba ajaib dari tanah gunung. Namun tanah itu sendiri seolah-olah lelah memberi terlalu banyak. Pasangan ini mula kehabisan tenaga dan sumber, tetapi mereka tidak menyerah. Cinta mereka terhadap anak-anak itu terlalu mendalam. Namun, cabaran bukan hanya soal mengisi perut. 100 anak berarti 100 kepribadian, 100 pemikiran, 100 hati yang memerlukan perhatian dan bimbingan. Beberapa anak berjiwa laut, dengan kerinduan terhadap dasar laut yang dalam dan penuh dengan misteri air. Anak-anak lain lebih cenderung kepada gunung, menyanjung ketinggian dan keterasingannya sebagai tempat perlindungan. Perlahan-lahan, sebuah jurang kecil mulai terbentuk di kalangan anak-anak. Mereka yang mewarisi lebih banyak ciri naga mempunyai hubungan lebih rapat dengan Lach Long Kwan. Sementara anak-anak dengan jiwa peri lebih cenderung bergantung kepada Auko. Swingse. Bagamos ikidurda ga harmonia da ankt. Through Albin and Hugh what mina askanik. Very pudging di to tangent. Lach Long Kwan yang jarang menunjukkan emosi, duduk diam mendengar kata-kata istrinya. Make you thinks to this shivi as in your tada mover to rate when happy to molly. This a guide you through that you get is you worth. Hari demi hari, pasangan itu terus bekerja keras, mendidik setiap anak untuk menyayangi alam, mempelajari kemahiran berjuang, dan menanamkan semangat gotong royong. Lach Long Kwan mengajar anak-anaknya cara mengendalikan air, memanggil hujan, dan menjaga laut dengan bijak. Auko pula mengajarkan seni bercucuk tanam, menjaga ekosistem gunung, dan bagaimana hidup harmoni dengan tanah yang mereka pijak. Cabaran semakin bertambah apabila usia anak-anak meningkat. Remaja mereka bagaikan ribut yang menggegar keluarga tersebut. Mereka mula mempertanyakan ajaran ibu bapa mereka, ingin menentukan takdir mereka sendiri.
Konflik kecil sering berlaku, seperti bagaimana mereka harus menjalankan tugas-tugas mereka, kawasan mana yang menjadi hak mereka, atau siapa yang lebih berkuasa di kalangan adik-beradik. Namun begitu, titik perubahan terbesar hadir apabila Auko dan Lak Longquan menyadari bahwa keluarga besar ini tidak boleh terus hidup di satu tempat sahaja. Strejset kept Strejs to Serpa and Eurylus, and Spanner Grads and Urate as almost made Hivni, a two you Nolid Anks was strayed you with fight times speeder. Tapi Dedroid said they get regat sa anak agakit. Mereka akan tetap terhubung sebagai saudara, walau sejauh mana jarak kita menjadi mereka kisah. Biarkan dunia mengenal mereka sebagai satu bangsa yang unggul, berakar daripada cinta kita. Dengan hati berat tetapi penuh harapan, pasangan itu akhirnya bersetuju. Auko memeluk separuh daripada anak-anaknya dengan penuh kasih sayang, membawa mereka ke gunung tinggi, di mana mereka belajar menjadi penjaga tanah dan penyokong pertanian. Sebaliknya, Las Longquan membawa separuh lagi ke laut, membentuk generasi pelaut dan penjaga lautan yang gagah berani. Pemergian itu mendatangkan kesedihan tiada tara, tetapi ia juga membawa satu semangat baru. Anak-anak mereka menjadi legenda sendiri, menyebarkan ajaran ibu bapa mereka ke seluruh alam. Anak-anak mereka menjadi legenda sendiri, menyebarkan ajaran ibu bapa mereka ke seluruh alam. Ketika cerita tentang mereka berkembang, satu pengertian baru lahir. Mereka, walaupun terpisah, tetap bersatu sebagai keturunan Las Longquan dan Auko, leluhur bangsa Vietnam. Pasangan itu, biarpun berjauhan, sering memandang ke ufuk, ke laut atau gunung, seolah-olah dapat merasakan kehadiran satu sama lain. Cinta mereka terbukti kekal, mengatasi segala cabaran dan menjadi lambang kesatuan dalam kepelbagaian. Daripada 100 anak itu, lahirlah sebuah bangsa yang hebat yang berdiri di antara laut dan gunung. Begitulah kisah Las Longquan dan Auko, bukan sekadar kisah tentang pasangan, tetapi tentang ketahanan, pengorbanan dan harapan. Dan setiap kali seseorang memandang gunung yang megah atau mendengar bunyi ombak di pantai Vietnam, legenda mereka terus hidup berbisik di angin dan menggema di hati rakyatnya.